Longwa Bosti, Nagaland aro Myanmar border te thaka Mon District under te last bosti te border mamla khan laga dikdari samna kuri aha homoi te bi manu bishi laga jivan te resilience laga kahani ase. Etu khan majo te ekjon 11 sal tai nijor traditional ornaments khan banai kena bikai ase aro part etu pra pet palia ekla nohoi kena bacha khan ke bi purai likhai de ase. Din khan te kheti jai dia piche sham te ahina tai laga kamai karne kam kuri thaka jani paise. Kintu sorkar pra free movement regime hatai dibole koa piche etu pra tai khan laga pet kamai effect kuri dibole chinta dikhai ase. India Myanmar border te thaka Longwa kuntu India laga last village ase, aru tate moikhan dekhibole pa nisina Chief Ang laga ghor usor te jeneka woman khan yate laga society te thaka villagers khan nijor pet palibole, survival kuribole eneka nijor traditional saman khan, etia moi video journalist ke dekhabole kobo, traditional saman khan eneka takhan nijor hat pora banai kena etu bikai kena takhan nijor bacha, nijor family keneka run kuri ase, etu laga upor te aji ahi kena moikhan ekta bhal khobor janibole para tu, this kind of saman khan, traditional khan, machine pora nohoi kena takhan laga nijor handmade ekta saman ase. Aru moi etu television screen te dikhi thaka ekta madam moikhan logote ase. Aji laga story moikhan kile korise koile manu khan bi bhabana kori thakibo ki etu tu normal saman ase, koinak manu khan banai, eneka bikai thake, eneka laga ekta perception tu thakibo. But aji moi etu karne korise, keneka manu khan survive kore. India Myanmar border te thaka Longwa village te manu khan laga survival source ki ase, keneka manu khan nijor family pali ase. Aru ekta bhal kotha, etu aunty pora kam kori kene, etu bikai kene, tai khan laga bacha khan kunuba BA pori ase, kunuba MA pori ase, kunuba graduate hoise. Aru ekta afsos laga kotha, tai la husband mora tu bishi din hoise. Family responsibility tu one side hua nisina ase. Tai bi etu nijor koribole, nijor sikhi kena kheti jabo din laga time te, rati te nughumai kene etu banabo aru etu pora ki income hobo, etu pora ghor cholibo. Ghor tu apni khan moi dekhai dibole video journalist ke already etu ghor te moikhan ahi kene takhan ki ki koribole laga kam khan tu moikhan sai kene nijor bi khushi paise. To aunty logote moi ekbar janibole try koribo. To aunty, apuni kiman sal hoise aru etu kam tu apuni kineka shuru korise? Husband nathaka piche te aji apni laga financial stage te bi bishi dukh thakibo. Etu kam kori kena apuni kineka aru apni laga bacha khan education important ase koi kena apni ami khan ke koise, apni tu pora likha nohoile bi bacha khan kunuba BA, MA korise, etu kineka? Se moi tu etu angpa usor te ahine eku bi najane, tai tu etu area hoile bi bosti la kam hoile bi lide karne tai tu ena kam kuri thakise. Hoile tu tai tu kheti tu angpa hoa pra tu kheti tu moi tu jin pra tu kuribo koile bi tai tu etu area la kam, bosti la kam ena kuri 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 ne niju laga bacha khan karne eku nokuri na moria piche ke to moi to ji hobo na bacha khan to start kuri ne, education start kuri ne mori ja piche ke moi kineka hobo na koine kandi kane huma time ke bi kandi thaki, pani khabole cup ki, bhat khabo koile bi etu napare. Etu kha time ki moi to pani sukut bi olai jai. Pani kha time ki sukut pani olai jai. Kam nokurise koile to bacha khan kineka palibo, moi la ghor to harai jabo. Angpa hara nisina hara jabo koine kam kurile bi kandi kandi ne thakine moi to kineka hobo na koine etu kam kura bi najani, etu mala bona bi najani. Isu moi ke etu moi rasta khulibi kineka hobo, bacha khan harabo na, papa mora nisina bacha khan to harai dibo na kineka hobo koine Isu ke moi manu khan bi eku nuhuni, moi laga pratna kura to manu khan ke dikhai dia nai. Hoile bi moi lukai lukai na moi kandi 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 ne moi kineka hobo na koine etu bona bi najana to moi Isu pra to moi ke dimag dise niki koine moi kini ne, kineka banabo na koi ne, moi Rinmak ke hodai bhabna kuri, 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 kuri ne, etu tu banabole shuru hoise. Shuru hoa pichit ke to moi to rati ke etu banabo, din ke to kheti laga kam. Aro manu ahaile bi, moi eku nakhaile bi, etia khabole nathakile bi, ahaibi, ahaibi koine moi eneka manu to receive kuribo moi laga etu Isu laga kam kura to manu ke morom hoa, manu ke receive kura to etu hobo koine manu ke dikhai nadibo koine moi to lukai, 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 lukai ne Isu ke moi la dukh sukh to lukai, lukai ne koa nisina. Etia tak to bacha khan bi MA puri ne khotom hobole ase. Aro BA puri ne khotom hobole ase. Matric di ase. Last wala bi hostel te rakhi ase. Moi para nohoi. Manu laga etu maiki khan hoile bi, baba mori jaile bi, ma khan eneka dukh hoa para to, Isu para to morom kura ase re, koine, moi to sukut pani bi etia tak bi naharai, hoile bi moi la dukh sukh nahara para. Etu hoa para to, maiki khan bi eneka eneka dukh hobi de, koine moi bi etu janai di ase. Etia moikhan aji apni laga story tu bishi dukh laga, apni eneka nijor chokra khan ke MA, BA porhai ase, eneka kuri kene education la importance tu aji laga century te keneka ase, apni nijor noporhile bi kuri ase na. To ajikali ekta khobor ulai thaka tu Longwa te India Myanmar border te ekta fencing ahibole ase. Aru etu fencing ahise koile etu tourist spot tu tourist ahibo ne nahibo, nohoile bi etia tu India Myanmar border sabole ki ase, keneka ase koi kene manu olop interest hoi kene ahe. Fencing lagai dise koile tu by chance tourist khan bi nahai jaise koile apuni etu keneka bhabana ase? India Myanmar border te Myanmar side te bi Burma Naga khane ase, moikhan Konyak khane ase. Etu upor te apuni ekta general public kene ago fencing tu hobo lage na, fencing hoile na uphale thaka Naga manu bi dukh ase, tourist khan bi ahi jaise, ahibo ne nahibo eneka tu surety nathake. Se moi to etu bi khuma tem tak bi bhabna thaki thaki jai. Moi bishi mon dukh kuri. Moi thaki jai. Moi bishi mon dukh kuri. Moi maiki bacha hoile bi, moi laga bishi maiki bacha hoile bi moi to puira angpa moi ru jimram namora tem te chutu bosti bosti khan para hi, moi la bacha nisna, moi la bacha bhabna nisna, moi la kokai bhai bhabna nisna, ena eki ghor te thaka nisna, moi la mon ko to etia tak bi eneka thaki. Moi eku dibole to nai, eku motob kuribole to nai, hoile bi moi eki ghor nisna, kokai bhai nisna thaka. Burma side phale to moi sob moi khan laga bacha khan, khandan khan he ase ro, kokai bhai khan ase ro, bhag kuri ne thakise koile to kiman dukh pabo. Ena dukh pai na thakise koile to etu upor te to murai diyai bhal ase. Etu upor te to develop bi lobole mon ase moi bhabna to. Develop lobole mon ase. Etu etia choka tate ase. Hoile bi etu choka bi sob Burma side phale to eneka ase ro. Etu bi ase, Burma side karne ena loise. Loise koile to manu khan to sob develop bi lage. Etia to moi khan to eman dukh pa upor te, napara upor te to etu fencing banabo koa to supna hi ase. Etu upor te to muri jai bhal ase. Etu upor te to develop bi lage. Moi khan karne to sob dunia ke Burma side phale bi, India side phale bi develop bi lage. Eman dukh, eku napara time ke, eku nakhai ne, eku napara, etu jaga ke to fencing banai ne lagai lagi jaise koile to moi khan to kineka hobo koi ne, moi khan bishi kandi, kandi, kandi kene sukut pani olai, olai ne moi khan laga to eneka ase re. Moi maiki bacha hoile bi moi bishi mon bikhai ase, angpa muri jaile bi moi sob karne to mon ke to moi la bacha, moi la bhai khan nisna eneka sob Burma side hoile bi, India side hoile bi majot te thaki ne moi bishi kandi kena ase re koine moi bi etu janai di. Aru moi etia etu story laga behind the scene kiman ekta pain ase, etu moi Hornbill TV la viewers khan ke moi janabole etu story yate apni khan ke dekhaise. Sabi, sabole normal etu hat pora bona saman khan ase, traditional ase. But aji laga date te etu tourism spot ase Longwa tu. Tourism spots laga attraction ase yate India Myanmar border tu ekta choka te keneka India, keneka Myanmar, eneka sabole manu bishi ahe. But tai koa nishina Burma side te thaka manu khan bi Naga Konyak manu khan he ase. Sal sal age pora takhan iman underdevelop thaki kena ifele laga exchange ifele kori kena free movement, free etu movement kori thakise. But etia FMR tu yate fencing lagai dibo koa tu etu nathaka hoi ja piche te takhan laga livelihood, takhan laga survival rasta opor te bi bishi challenges ahibo koi kena, aru etu ka piche te tu eneka din dekha pora tu mori ja laga bhal eneka koine takhan la mon la ekta kahani. Concern citizens khan etu FMR opor te bi etia bishi bhag reaction di ase. Aru suppose moikhan ekta kotha aji apni khan ke janabole mon ase ki etia moikhan etu jaga te Longwa te ahi kene eneka traditional attires khan loi kene bohi thaka maiki manu khan ke tourism spot ase, plus etu khan kinise koile takhan revenue pabo, financially develop hobo koa nishina. Aunty laga chokra khan MA, BA, kunba matric pass korise, kunba graduate hoise, eneka korise. To this kind of survival income source tu in future yate fencing hoi jaile, bon hoi jaile, takhan laga survival way ki hobo? Who will be responsible and who will be taking care of them? Etu ekta dangor big question ase. Jitu karne aji moikhan ahi kena aunty logote boha time te aunty laga hidden story tu Hornbill TV la viewers khan ke not only here etu moikhan aunty lagai kora no, eneka besi bhag women self entrepreneur ase, kun government laga eku backing nathaki ne bi nijor hat, nijor dimag pura eneka kori ne nijor culture tradition tu bachai di ase. All over India te apni khan Konyak laga saman pabo, alag alag tribes laga bi pabo, but raw tu aru source tu itu khane ase, root tu itu ase. Yate pura shuru hoi kena expansion hoi kena Delhi, Mumbai nishina high tech city khan pahunchi jai. To travelers khan ke request koribo, aunty laga itu survival rasta tu takhan keneka kori ase aru yate fencing ahi jaise koile keneka keneka ekta situation create hobo pare, keneka manu laga pet te kori thaka rasta bon hobo pare, etu bi government side ekbar bhabna kori saile bhal hobo neki koi kena hope kori ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Longwa village.